מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף כ"ו, עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ה עמוד ב' די לעצטע שורה. זאגט די גמרא, למימרא דעד נעשה דיין. לכאורה פון אונזערע משנה איז משמע אז אן עד, ער קען זיין דעם דיין אויכעט. לאמיר דא מסביר זיין. אין די משנה איז געשטאנען, ראוהו בית דין בלבד. נאר בית דין האט געזען די נייע לבנה. כ'האב א גאנצע בית דין זיצט צוזאמען, און זיי זעען די נייע לבנה. זיי ווילן מקדש זיין דעם חודש, וואס טו איך יעצט? זאגט די משנה אזוי, יעמדו שניים, ויעידו בפניהם, ויאמרו מקודש מקודש. צוויי פון דעם בית דין זאלן ארויסגיין, זיי ווערן יעצט די עדים, און זיי וועלן זאגן עדות דא, מען וועט זיי אויספרעגן, און שפעטער קען מען מקדש זיין דעם חודש. לכאורה דארף מען דא אריינקלערן, כ'האב א גאנצע בית דין, וואס בעצם יעדער איינעם, יעדער דיין וואס זיצט דא, ער קען פונקט אזוי זיין א עד אויכעט, ער האט דאך אויך געזען די לבנה. און נאך אלץ זאג איך ניין, דו ביסט טאקע טויגליך צו זיין א עד, דו האסט טאקע געזען די מעשה דא, ס'שטערט מיר נישט, דו קענסט נאך אלץ זיין ווייטער אויפן בית דין, דו קענסט נאך אלץ זיין דער וואס גייט דא מקדש זיין דעם חודש. פארוואס? ווייל לכאורה, אן עד קען אויך זיין א דיין. אויף דעם זאגט די גמרא לימא מתניתין דלא כרבי עקיבא. לכאורה מוז דאך זיין אז אונזערע משנה גייט נישט ווי רבי עקיבא. פארוואס? דתניא מיר האבן געזען. מיר האבן געלערנט אז סנהדרין שראו אחד שהרג את הנפש, כ'האב א גאנצע סנהדרין וואס זיצט צוזאמען, און זיי האבן געזען ווי ראובן הרג'ט זיין חבר, וואס טו איך יעצט? ברענגט די גמרא א מחלוקת, מקצתן נעשו עדים און מקצתן נעשו דיינין דברי רב טרפון, זאגט רב טרפון, וואס איז די פראבלעם? איך האב דא א גאנצע בית דין, לאמיר נעמען א חלק פון זיי, לאמיר ארויסנעמען צוויי מענטשן, זיי וועלן ווערן די עדים, און די רעשט וועלן זיין די דיינים. וואס איז די פראבלעם? רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט ניין, כולן נעשו עדים, אלע ווערן דא עדים, יעדער איינער האט קלאר געזען די מעשה, איז יעדער איינער איז א עד דא, יעדער איינער האט דאך קלאר געזען וואס איז געשען. און אויב אזוי, ואין עד נעשה דיין, א עד קען נישט זיין קיין דיין, דו האסט געזען וואס איז געשען דא, קענסטו נישט גיין פסק'נען אויף די מעשה. און אויב אזוי זעה איך דאך קלאר אז רבי עקיבא געהאלטן אז אין עד נעשה דיין, און אויב אזוי דארף איך זאגן לכאורה דאס שטימט נישט ווי אונזערע משנה, מוז איך זאגן אז אונזערע משנה לכאורה איז דלא כרבי עקיבא. זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבי עקיבא, אין אמת'ן אריין זאלסטו וויסן קען עס יא גיין ווי רבי עקיבא, עד כאן לא קאמר רבי עקיבא התם, אלא בדיני נפשות, דווקא ביי דיני נפשות, דארטן זאגט רבי עקיבא, דו עד, דו האסט געזען די מעשה, קענסט נישט ווערן א דיין יעצט, פארוואס? ווייל דרחמנא אמר ושפטו העדה והצילו העדה. דאס הייסט, ס'איז דא א שפעציעלע חיוב איך זאל זוכן עפעס א לימוד זכות פאר דעם מענטש. דער מענטש וואס שטייט דא פאר מיר, והצילו העדה, איך דארף זוכן עפעס א לימוד זכות פאר יענעם. אבער וכיוון דחזיוהו דקטל נפשא, וויבאלד כ'האב דא א גאנצע בית דין, יעדער איינער האט דאך קלאר געזען ווי דער ראובן הרג'ט זיין חבר, אויב אזוי לא מצו חזו ליה זכותא, קענען זיי שוין נישט זען קיין זכות אין אים. און פארדעם זאגט רבי עקיבא, אנטשולדיגט, דו ביסט א עד, דו קענסט נישט זיין דער דיין יעצט דא, דו דיין דו האסט א חיוב צו גיין זוכן א לימוד זכות, און דו קענסט דאך נישט זוכן קיין לימוד זכות ווייל דו האסט דאך קלאר געזען וואס איז געשען. אויב אזוי זאגט רבי עקיבא, אין עד נעשה דיין. אבל הכא, אבער דא לגבי לבנה, אפילו רבי עקיבא מודה, זאגט די גמרא דא וועט רבי עקיבא אויכעט מודה זיין, כ'האב א גאנצע בית דין וואס יעדער איינער האט געזען די לבנה, דא איז נישטא קיין פראבלעם, ס'נישטא קיין לימוד זכות דא, אויב אזוי, נעם דיין בית דין, צוטייל זיי, נעם צוויי, די צוויי זאלן זיין די עדים, די רעשט זאלן זיין דיינים, וואס איז די פראבלעם? דאס הייסט די גאנצע דין פון רבי עקיבא ווען ער זאגט אז אין עד נעשה דיין, דאס איז דווקא ווייל ס'פעלט אינעם לימוד זכות, די מינוט וואס דו ביסט די עד, קענסטו נישט זיין דעם דיין וואס זאל דא זוכן א לימוד זכות, און פאר דעם זאגט רבי עקיבא, אנטשולדיגט דו ביסט די עד, דו קענסט נישט זיין דיין דא. אבער דא ביי לבנה, וואס דא איז נישט דא אזא פראבלעם פון איך דארף האבן דעם לימוד זכות חלק, אויב אזוי געזונטערהייט, נעם דיין בית דין, יעדער איינער האט עס געזען, פיין יעדער איז א פאטענשל עד, נעם ארויס צוויי מענטשן, זיי זאלן זיין די עדים אויף די מעשה, און ווייטער אזוי קען מען מקדש זיין דעם חודש, און אפילו רבי עקיבא וועט אויכעט מסכים זיין צו דעם. זאגט די הייליגע משנה, כל השופרות כשרים חוץ משל פרה. גייען מיר יעצט אריבער צו ראש השנה, מען גייט יעצט רעדן וואס פאר שופר קען איך נוצן צו גיין בלאזן אויף ראש השנה. זאגט ער אזוי, לאמיר נעמען א קורצע הקדמה. אין די פסוק שטייט והעברת שופר תרועה, דארטן רעדט מען לגבי יום כיפור וואס פאלט אויף יובל, ווי די תורה זאגט אונז דא א מצוה צו גיין בלאזן מיט א שופר. נאר וואס איך לערן עס מיט גזירה שווה פון דארטן, אז ראש השנה דארף מען אויך בלאזן שופר, ווי די גמרא גייט שפעטער דערמאנען. איז אבער די תורה זאגט מיר והעברת שופר תרועה, ווען איך גיי בלאזן מוז איך נוצן א זאך וואס ווערט אנגערופן א שופר, איז די שאלה איז יעצט וועלכע הארן, וואס ווערט אנגערופן א שופר, איז יעדע זאך א שופר, אדער ניין נישט יעדע זאך איז א שופר. איז אויף דעם זאגט מיר די משנה כל השופרות כשרים, זאלסטו וויסן יעדע שופר איז כשר, און ווי רש"י זאגט בין של איל, א רעם, אדער בין של יעל, פון א גאוט, דו ווילסט נוצן די הערנער, דו ווילסט דיך גיין מאכן א שופר פון דעם, געזונטהייט, דאס ווערט אנגערופן א שופר, דאס קענסטו נוצן אויף ראש השנה. חוץ משל פרה, וואס איך קען נישט נוצן איז א שופר של פרה, די הארן פון א פרה, דאס ווערט נישט אנגערופן קיין שופר, נאר וואס, מפני שהוא קרן, דאס ווערט אנגערופן א קרן, ס'איז א צווייטע זאך. און דער רמב"ם איז מסביר וואס איז די חילוק, א שופר, א קרן, זאגט ער זייער שיין. א קרן, דאס מיינט א זאך וואס איך נעם עס אראפ דעם הארן וואס איך נעם אראפ פונעם קאפ, און דאס איז אינעווייניג א פולע שטיקל. מה שאין כן א שופר איז בעצם צוויי שטיקלעך, איך האב דעם הארן, וואס אינעווייניג ליגט די סקין נאך אויכעט, און איך קלאפ עס ארויס, קומט ארויס מיין גאנצע שופר מיט א לאך פון דעם. דאס הייסט ס'איז נישט צוויי שטיקלעך, ס'איז נישט איין גרויסע שטיקל וואס איך מוז פשוט אויסליידיגן, וואס דאס איז א קרן. א שופר איז צוויי פארשידענע שטיקלעך. כ'האב דעם אינערע חלק, און איך האב דעם אויסערן חלק. די מינוט וואס איך סעפערעיט זיי, האב איך דא צוויי זאכן, און איך האב א ליידיגע שופר. מה שאין כן א קרן, ווי א פרה, מוז איך גיין אויסליידיגן פון אינעווייניג, איך מוז ארויסנעמען די זאכן כדי צו באקומען דעם לאך אינעווייניג. איז פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, כל השופרות, ווען ס'איז א סעפערעט זאך, דאס איז כשרים, חוץ משל פרה, ווייל מפני שהיא קרן, דאס איז א קרן, ס'איז א פולע זאך וואס איך מוז אויסליידיגן, און דאס קען איך נישט נוצן צו גיין בלאזן ראש השנה. אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, איך בין זיך חולק, איך בין נישט מסכים צו דעם, והלא כל השופרות נקראו קרן, יעדע שופר, דעם איל, דעם יעל, ווערט אויך אנגערופן א קרן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, במשוך בקרן היובל, ס'שטייט דארטן ביי די שבטי יריחו, שטייט האט מען געבלאזן דארטן, והיה במשוך בקרן היובל, א יובל, דאס איז דאך אונזער רעם, און איך זעה אז ס'ווערט אנגערופן קרן. טענה'ט רבי יוסי, גיי מיר נישט דא מאכן א חילוק, א שופר, א קרן, וואס עפעס, דאס איז אלעס איין זאך, ווען דו קומסט בלאזן ראש השנה, קענסטו נוצן פון א קרן, קענסטו נוצן א שופר, קענסט נוצן א פרה, אלעס קענסטו נוצן, ס'גייט מיר נישט אן וואס דו גייסט נוצן. פארוואס? ווייל אלעס ווערט סוף כל סוף אנגערופן א קרן. סאו ס'נישט דא קיין חילוק צווישן א רעם, א גאוט, צו א פרה, אלעס קענסטו נוצן, און איך בין זיך חולק אויף תנא קמא. זאגט די גמרא, שפיר קאמר רבי יוסי, לכאורה רבי יוסי האט א גוטן טענה, רבי יוסי טענה'ט, דו ווילסט מיר מאכן א חילוק צווישן א שופר מיט א קרן, ס'איז נישט אמת, די תורה רופט אלעס א קרן, און לכאורה אויב אזוי קען איך יעדע זאך נוצן צו גיין בלאזן ראש השנה, ווי קומסטו מיר אן צו מאכן אזא חילוק? אויף דעם זאגט די גמרא ורבנן זיי וועלן ענטפערן, כל השופרות איקרי שופר, ביסט גערעכט טאקע אז יעדע שופר ווערט אנגערופן שופר, און ווי רש"י ברענגט א פסוק, במשוך היובל המה יעלו בהר, און אפאר פסוקים שפעטער שטייט דארטן, ויהי קול השופר הולך וחזק מאוד, זעה איך אז די יובל ווערט אנגערופן, וויאזוי ווערט עס אנגערופן? א שופר. אבער ואיקרי קרן, און אזוי האט מען שוין ארויסגעברענגט אין די משנה, ס'ווערט אויכעט אנגערופן קרן, ס'האט ביידע נעמען, ס'האט די נאמען סיי פון שופר, און ס'האט די נאמען אויך פון קרן, און פאר דעם א זאך וואס האט ביידע נעמען, דאס מעגסטו נוצן ראש השנה. אבער די פרה, קרן איקרי, א פרה ווערט נאר אנגערופן קרן, שופר לא איקרי, שופר ווערט עס נישט אנגערופן, און פאר דעם זאגט זאגט תנא קמא, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט דא זאגן רבי יוסי, ביסט גערעכט טאקע אז יעדע זאך ווערט אנגערופן א קרן, אבער למעשה דעם קרן, דעם שופר פונעם איל אדער פונעם יעל, ער האט א שפעציעלע נאמען אויך דערצו, חוץ דעם וואס ס'הייסט קרן הייסט אויך שופר. איז וואס קען איך נוצן ראש השנה? דאס איז נאר א זאך וואס האט ביידע נעמען, ס'האט א נאמען שופר, ס'האט א נאמען קרן, דאס מעג איך נוצן. מה שאין כן די פרה ווערט נערגעץ נישט אנגערופן שופר, אז ס'ווערט נערגעץ נישט אנגערופן שופר, קענסטו דאס נישט גיין נוצן אויף ראש השנה. און ער ברענגט א ראיה, און ער זאגט ווי ווייס איך אז די פרה ווערט קיינמאל נישט אנגערופן קיין שופר? זאגט ער אזוי, דכתיב, ס'שטייט ביי די ברכה פון משה וואס ער האט געגעבן צו צו שבט יוסף, זאגט ער זיי אזוי, בכור שורו הדר לו, רעדט מען דארט פון א שור, שור פרה, דאס איז אלעס איין משפחה, און און דער פסוק זאגט אונז וקרני ראם קרניו. זעה איך ווי ווערט אנגערופן די הארן? א קרן. דאס הייסט איך זעה נערגעץ נישט אז א פרה, די שור, זאל אנגערופן ווערן זיין הארן זאל אנגערופן ווערן א שופר. איז פארדעם ביסטו גערעכט טאקע אז יעדע זאך ווערט אנגערופן א קרן, אבער וויבאלד די פרה ווערט נערגעץ נישט אנגערופן שופר, טענה'ט תנא קמא, קען איך זיי נישט צוזאמלייגן, איז פארדעם, פון א רעם, פון א גאוט, ווילסטו דאס נוצן, געזונטהייט דאס קענסטו נוצן, אבער גיין נוצן א שופר של פרה, דאס קען איך נישט נוצן, ווייל ס'ווערט קיינמאל נישט אנגערופן אין די תורה א שופר. ורבי יוסי אומר לך, און רבי יוסי טענה'ט ניין, דפרה נמי איקרי שופר, זאלסטו וויסן א פרה ווערט יא אנגערופן שופר, דכתיב, ותטף לה' משור פר, דוד המלך בעט א תפילה פון באשעפער, איך בעט דיך נעם אן מיינע תפילות, נעם עס אן אזוי ווי דער קרבן משור פר. איז דארף מען פארשטיין א מינוט, אם שור למה פר, א שור איז נארמאל א קליינע בהמה, דאס הייסט א אקס ווערט אנגערופן א אקס די טאג וואס ער ווערט געבוירן, ער איז אן אקס, ווי אלט איז ער? קען זיין קליין, קען זיין גרויס. מה שאין כן א פר, א פר איז דאך נאר אינעם דריטן יאר, אזוי האט מען שוין פריער געהאט. אויב אזוי האב איך דא א סתירה, וואס איז די תפילה פון באשעפער? וואס בעט דוד המלך דא? זאגט אים ותטף לה' משור פר, אם שור למה פר, אם פר למה שור, דאס איז דאך א סתירה איינס צום צווייטן, וויל ער א קליינע אדער וויל ער א גרויסן? וואס טוט זיך דא? אלא מאי, מאי משור פר, דארפסט עס ליינען משופר, לייג צאם די ווערטער, משופר, זעה איך דאך דא אז ס'ווערט יא אנגערופן א שופר, און די תפילה פון דוד המלך איז, נעם אן מיינע תפילות מער ווי די שופר פון תעניתים, און מער ווי די שופר פון ראש השנה, אזוי נאנט זאל זיין מיין תפילה צו דיך. אבער זעה איך פון דא אז ס'ווערט יא אנגערופן שופר, איז פאר דעם טענה'ט רבי יוסי אז ס'האט ווייטער ביידע נעמען, קען איך עס נוצן צו גיין בלאזן אויף ראש השנה. ורבנן, און רבנן, וואס וועלן זיי ענטפערן? זאגט די גמרא כדרב מתנה, דאמר רב מתנה מאי שור פר, וואס איז די טייטש פונעם פסוק משור פר, שהוא גדול כפר? וואס מיינט צו זאגן איז, איך מיין נישט די שור פר, איך מיין טאקע דעם שור, אבער דעם שור פון בריאת העולם, וואס ער איז באשאפן געווארן אזוי גרויס ווי דעם פר, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט, אז לקומתן נבראו, אז אלע מעשה בראשית זענען געוואקסן ווען זיי זענען באשאפן געווארן, איז נישט געווען עפעס א קליינע זאך פשוט געווארן גרעסער, ניין לקומתן נבראו, דאס איז די תפילה פון אדם פון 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 דוד המלך, איך בעט דיך מיין תפילה זאל ווערן אנגענומען, אזוי ווי די שור וואס אדם הראשון האט מקריב געווען, וואס דאס איז געווען די סייז פון א פר, אזוי שיין און אזוי געשמאק און אזוי גוט זאל זיין מיינע תפילות, אזוי וויל איך אויך זאלסט אננעמען מיינע תפילות אזוי ווי יענע קרבן וואס אדם הראשון האט מקריב געווען. זאגט די גמרא ווייטער, עולא אמר היינו טעמא דרבנן, עולא אים געפעלט נישט די גאנצע זאך דא, ס'הייסט אזוי, ס'הייסט אזוי, ניין, מ'דארף עפעס א בעסערע הסבר האבן, וואס איז די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי? זאגט עולא אזוי, היינו טעמא דרבנן, כ'וועל דיר מסביר זיין וואס איז שיטת רבנן. רבנן וואס האלטן איך קען נישט נוצן קיין שופר פון א פר, דאס קען איך נישט נוצן אויף ראש השנה, כ'וועל דיר מסביר זיין כדרב חסדא. דאמר רב חסדא, מפני מה אין כהן גדול נכנס בבגדי זהב לפני ולפנים לעבוד עבודה. דארף מען דא פארשטיין, דער כהן גדול גייט ארום מיט זיינע שמונה בגדים, מיטן ציץ, מיטן אפוד, מיטן נחושת מעיל, אלעס גייט ארום. און ער קומט צום קודש קדשים, זאגט מען אים רב כהן, נעם עס אראפ, טו דיך איבער און גיי אנטון דיין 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 פיר ווייסע קליידער. לכאורה פארוואס? פארוואס קען ער נישט אריינגיין מיט די הערליכע קליידער אין קדש קדשים? נאר לפי שאין קטיגור נעשה סניגור. אזוי ווי מיר ווייסן, אידן האבן געמאכט דעם עגל, אז איך קום אריין מיט מיינע גאלדענע קליידער, דאס דערמאנט פונעם עגל, קום איך דא אויפטון פאר כלל ישראל, און פארקערט מיט דעם גיי איך דיר דערמאנען פונעם עגל, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, כהן גדול פאר דו קומסט אריין קודש קדשים, טו דיך איבער, טו אן דיינע פיר ווייסע קליידער, ווייל אין קטיגור נעשה סניגור. און אויב אזוי וויל ער טענה'ן די זעלבע זאך, ווען רבנן זאגן גיי מיר נישט בלאזן שופר מיט א הארן פון א פרה, ווייל די פרה דערמאנט דיך פונעם עגל, דאס איז דאך די מאמע פונעם עגל, גייסטו יעצט נעמען א שופר פון א פרה, גייסט פועל'ן פאר כלל ישראל מיט א זאך וואס דערמאנט דיך פונעם עגל, דאס קען איך דאך נישט טון, איז פארדעם גייען מיר נישט בלאזן מיט א שופר של פרה, און די סיבה איז ווייל אין קטיגור נעשה סניגור. און אויף דעם פרעגט די גמרא ולא, איז דאס טאקע אזוי, די כלל פון אין קטיגור נעשה סניגור, והא איכא דם פר, איך זעה דאך די כהן גדול ברענגט אריין דעם דם פונעם פר אריין אין קודש קדשים, לכאורה וואס מיטן דערמאנען פונעם עגל? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין פראבלעם, הואיל ואישתני אישתני. ס'האט שוין נישט די זעלבע צורה, ס'איז דאך נאר די בלוט וואס איך ברענג אריין, דאס דערמאנט נישט פונעם עגל. פיין, פרעגט די גמרא והא איכא ארון וכפורת וכרוב, אינעם קודש קדשים האסטו גאלד דארטן, די ארון, די כפורת, די כרובים אלעס איז גאלד, וואס מיט אין קטיגור נעשה סניגור? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס איז אויך נישט קיין טענה, חוטא בל יעקב קאמרינן, דו מענטש, דו ביסט געווען דעם חוטא, דו זאלסט אריינקומען מיט גאלד, דאס האט נישט קיין פנים. פרעגט די גמרא אקעי, אבער והא איכא כף ומחתה, די כהן קומט דאך יא אריין מיט גאלד, ער ברענגט אריין די כף, די מחתה, דאס איז דאך גאלד, וואס איז געווארן מיט אין קטיגור נעשה סניגור? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, חוטא בל יתנאה קאמרינן, די מענטש, דו וואס דו האסט געמאכט די עבירה, דו מאך דיך נישט שיין מיט גאלד. אריינברענגען א כלי וואס איז גאלד, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער דו זאלסט זיין אנגעטון, דו זאלסט דיך שיין מאכן מיט גאלד, דאס איז דער פראבלעם. זאגט די גמרא אקעי, והא איכא בגדי זהב מבחוץ, וואס מיט בגדי זהב מבחוץ? אויב האסטו א פראבלעם פון אין קטיגור נעשה סניגור, אויב אזוי וואס מיט די קליידער פון אינדערויסן? וויאזוי קען אינדערויסן ארום גיין די כהן גדול מיט די שיינע קליידער מיט די גאלדענע קליידער? ס'דערמאנט דיך פונעם עגל. ענטפערט די גמרא מפני מבפנים קאמרינן, די גאנצע פראבלעם איז נאר אינעווייניג, זיין אינדערויסן דאס איז נישט קיין פראבלעם, אינעווייניג דא איז דא א פראבלעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא, שופר נמי מבחוץ הוא, דו עולא קומסט מיר יעצט מחדש זיין, דו ווייסט פארוואס איך קען נישט נוצן א שופר של פר, ווייל ס'דערמאנט מיך פונעם עגל, אבער איין מינוט ס'איז אינדערויסן, אינדערויסן נישט קיין פראבלעם, אויב אזוי וואס קען דא זיין די טענה פון אין קטיגור נעשה סניגור, דאס איז נישט קיין פראבלעם, מ'שטייט דאך דא אינדערויסן, אינדערויסן דאך נישט דא דעם פראבלעם. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כיוון דלזכרון הוא כבפנים דמי, וויבאלד די גאנצע תכלית פונעם שופר איז דאך פארקערט צו גיין פועל'ן פאר כלל ישראל, צו דערמאנען, צו דערמאנען פונעם אייבערשטן די אלע זאכן, פון מלכיות, זכרונות און שופרות, אויב אזוי כבפנים דמי. דאס האט א דין ווי בפנים. אז ס'האט א דין ווי בפנים, גייען מיר נישט יעצט ארום גיין מיט א זאך וואס קען מען דערמאנען פונעם עגל. איז פאר דעם טענה'ט עולא, זאגן רבנן, דו ווילסט בלאזן מיט א שופר? נעם פון א איל, נעם פון א יעל, אבער גיי מיר נישט נוצן פון א פרה, ווייל אין קטיגור נעשה סניגור. פרעגט די גמרא, והא תנא מפני שהוא קרן קאמר, עולא איך האב הנאה פון דיין תירוץ, זאגסט א שיינע סברה, אין קטיגור נעשה סניגור, דאס איז די סיבה פארוואס איך קען נישט גיין נוצן א שופר של פרה. אבער איין מינוט, די משנה אליין זאגט מיר דאך וואס די סיבה איז. די משנה זאגט, תנא קמא האלט, ס'איז דא א פראבלעם אין דעם שופר, ס'ווערט קיינמאל נישט אנגערופן שופר, מה שאין כן רבי יוסי זאגט ניין אלעס איז א קרן. ווי קומסטו מיר אן דא צו זאגן עפעס א נייע סיבה, דאס איז די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי, ווען די משנה זאגט מיר קלאר וואס די מחלוקת איז. אויף דעם ענטפערט עולא, חדא ועוד קאמר, חדא דאין קטיגור נעשה סניגור. זאלסטו וויסן, די סברה זאגט מיר איך קען נישט נוצן די שופר של פרה, ווייל אין קטיגור נעשה סניגור. ועוד מפני שהוא קרן, און דו זעסט טאקע די תורה באשטעטיגט דאס, מיט דעם וואס די תורה רופט עס א צווייטן נאמען. איז בעצם איז אלעס איין זאך, חד ועוד קאמר. די ערשטע זאך זאלסטו וויסן מיין סברה איז טאקע מען קען עס נישט נוצן ווייל אין קטיגור נעשה סניגור, און איך זעה טאקע די תורה באשטעטיגט דאס מיט דעם וואס די תורה געבט עס אן עקסטערע נאמען. ורבי יוסי אמר לך, רבי יוסי, נו, דאך א גוטן טענה. זאגט אזוי, דקאמרת אין קטיגור נעשה סניגור, הני מילי בבפנים, איך בין מסכים ס'איז דא אזא סברה, אבער דאס נאר אינעווייניג. די שופר והאי שופר מבחוץ הוא, בלאזן בלאז איך דאך פון אינדערויסן, אויב אזוי גייען מיר נישט פרעגן אין קטיגור נעשה סניגור, ס'איז אינדערויסן, אינדערויסן דערמאנט זיך דער אייבערשטער נישט דערפון, אין קודש קדשים אריין קומט גאלד, דא האסטו א פראבלעם אין קטיגור נעשה סניגור, אבער אינדערויסן דא איז נישט קיין פראבלעם, אויב אזוי קען איך בלאזן מיט שופר של פרה. ודקאמרת מפני שהוא קרן, כל השופרות נמי איקרי קרן. און דיין צווייטע טענה, דאס ווערט אנגערופן א קרן, דאס איז שופר, די חילוק מאכן מיר נישט, אלעס ווערט אנגערופן א קרן. אויב אזוי איז אלעס איין גרויסע משפחה, זאגט רבי יוסי קענסטו נוצן וואס דו ווילסט צו גיין בלאזן אויף ראש השנה. אביי אמר אביי קומט מיט א צווייטע סברה, און ער זאגט, היינו טעמייהו דרבנן. איך האב דיר געגעבן א צווייטע סיבה, דאס און דאס איז די מחלוקת פון רבנן, דאס איז זייערע סיבה. שופר אחד אמר רחמנא, ולא שניים ושלושה שופרות. די תורה זאגט מיר איך זאל בלאזן מיט איין שופר, און נישט מיט צוויי דריי שופרות. והאי דפרה כיוון דקאי גולדא גולדא מיתחזי כשניים ושלושה שופרות. די פרה, וויבאלד די וועג וואס איר הארן וואקסט, ס'קומט צו יעדע יאר נאך אביסל נאך אביסל, זעהט עס אויס ווי שטיקלעך. און אויב אזוי מיחזי כשניים ושלושה שופרות, און דאס איז נישט א זאך וואס איך קען נוצן. און דאס איז די סברא פון תנא קמא. פאר דעם זאגט תנא קמא גייען מיר נישט נוצן א שופר של פרה, ווייל דאס ווערט נישט אנגערופן איין שופר, עס ווערט אנגערופן צוויי דריי שופרות, און דאס קען איך נישט נוצן צו גיין בלאזן אויף ראש השנה. אויף דעם פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא והא תנא מפני שהוא קרן קאמר, די משנה געבט מיר דאך א סיבה, די משנה איז דאך מסביר די מחלוקת צווישן זיי ווערט עס אנגערופן א קרן, ווערט עס אנגערופן א שופר, דיין סברא איז זייער שיין אבער למעשה די משנה זאגט מיר דאך שוין די סיבה. ענטפערט ער די זעלבע זאך, חדא ועוד קאמר, חדא דשופר אחד אמר רחמנא ולא שניים ושלושה שופרות, ועוד מפני שהוא קרן, און דאס איז ווייטער די סברא. איז נאכאמאל, רבי יוסי טענה'ט, תנא קמא טענה'ט, דו ווייסט פארוואס איך קען עס נישט נוצן? ווייל ס'ווערט נישט אנגערופן איין סינגל שופר, ס'ווערט אנגערופן צוויי דריי שופרות, פארדעם קען איך עס נישט נוצן. און ועוד דו זעסט דאך די תורה באשטעטיגט דאס, די תורה זאגט עס טאקע, די תורה געבט עס א שפעציעלע נאמען, די שופר של פרה ווערט נישט אנגערופן שופר נאר קרן, פארוואס? ווייל דאס איז נישט די נארמאלע שופר. ורבי יוסי אמר לך, נו, דאך א גוטן טענה, זאגט רבי יוסי דקאמר שופר אחד אמר רחמנא ולא שניים ושלושה שופרות, דאס הייסט נישט צוויי דריי, ווייל כיוון דמחברי אהדדי חד הוא, דאס איז אלעס איין שופר, ס'איז דאך מחובר, ס'איז נישט פשט ער נעמט דא צוויי זאכן און ער לייגט זיי צוזאמען, ס'וואקסט אזוי, דאס הייסט איין שופר, אויב אזוי קען איך דאס אויכעט נוצן צו גיין בלאזן. ודקאמרת מפני שהוא קרן, די טענה זעהט זיך די תורה גיבט עס א צווייטן נאמען, דאס איז נישט קיין טענה, כל השופרות נמי איקרי קרן, יעדע זאך ווערט אויך אנגערופן קרן, פארדעם איז דאס אלעס איין גרויסע משפחה, קען איך נוצן וואס איך וויל, בלייב איך דא מיט די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט ר' יוסי. און די גמרא גייט יעצט צוריק אויף פריער, האט מען פריער געזאגט דעם ווארט יובל במשוך היובל האט מען געהאט, אדער אין די משנה איז געשטאנען במשוך בקרן היובל, האט מען געזאגט יובל, דאס מיינט אונזער איל, אונזער רעם, די ווידער, איז לכאורה דארף מען פארשטיין, מאי משמע דהאי יובלא לישנא דדכרא הוא, ווי ווייס איך דאס מיינט א לשון פון א איל, פון א ווידער, א רעם, ווי ווייס איך דאס, האסטו עפעס א מקור דערפאר? זאגט ער יא. דתניא אמר רבי עקיבא, כשהלכתי לערביה ווען איך בין געגאנגען צו די שטאט ערביה, היו קורין לדכרא יובלא, זעה איך דארטן אז די נאמען דאס איז אלעס איינס, דכרא יובלא דאס איז אלעס איין זאך, און וועגן דעם ווען די תורה זאגט מיר במשוך בקרן היובל, פארשטיי איך מ'רעדט דא פון א רעם, מ'רעדט דא פון א ווידער. איז יעצט וואס מ'האט שוין גערעדט פון דעם פלעצער וואס מ'האט גערופן נעמען, ברענגט די גמרא נאך אפאר פלעצער וואס מ'זעט דארטן אינטערעסאנטע נעמען. זאגט ער אזוי, ואמר רבי עקיבא, און רבי עקיבא זאגט, כשהלכתי לגליא, ווען איך בין געגאנגען צו צרפת, היו קורין לנידה גלמידה, האט מען גערופן די נידה, אזוי האבן די מענטשן דארטן גערופן גלמידה. מאי גלמידה? גמילה דה מבעלה, גמילה דה מיינט אפגעשיידט, מבעלה פון איר מאן. ואמר רבי עקיבא, כשהלכתי לאפריקה, היו קורין למאה קשיטה, האט מען גערופן דארטן מעה, די געלט וואס אונז קענען מיר א מעה, האט מען גערופן קשיטה. פרעגט ער למאי נפקא מינה, ווי גייט מיר דאס אן וויאזוי מען רופט עס, וואס האב איך דערפון? זאגט ער לפרושי מאה קשיטה דאורייתא, ווען אין פסוק שטייט אז יעקב אבינו האט געגעבן פאר שכם, האט ער געקויפט דעם פלאץ במאה קשיטה, וואס מיינט מאה קשיטה? איז יעצט פארשטייסטו מאה דנקי, ס'איז א סארט געלט, הונדרעט פון דעם סארט געלט, דאס האט ער געצאלט פאר די פלאץ ווי ער האט געוואוינט. זאגט די גמרא ווייטער, אמר אמר רבי, כשהלכתי לכרכי הים, היו קורין למכירה כירה, האט מען גערופן דעם פלאץ, אין יענעם פלאץ האט מען גערופן א מכירה, א זאך וואס מען האט פארקויפט, האט מען גערופן כירה. למאי נפקא מינה? ווי קען איך דאס קומען צו נוץ? וועלכע, וואס פארשטיי איך יעצט פון דעם? זאגט ער לפרושי אשר כריתי לי. יעקב אבינו זאגט פאר יוסף, באגראב מיך אויפן פלאץ אשר כריתי לי. וואס מיינט כריתי? פארשטייסטו יעצט וואס איך האב געקויפט? יעקב אבינו זאגט איך האב געקויפט דעם חלק, איך האב אפגעקויפט מיין חלק פון עשיו, און איך בעט דיך דארטן זאלסטו מיר באגראבן. אמר רבי שמעון בן לקיש, כשהלכתי לתחום קרני שריא, א נאמען פון א פלאץ, היו קורין לכלה נינפי, ולתרנגול סחבי. זאגט אזוי, לכלה נינפי מאי קרא, וואס פארשטיי איך יעצט, וועלכן פסוק פארשטיי איך יעצט? זאגט אזוי, אין פסוק שטייט יפה נוף משוש כל הארץ, אז ירושלים איז יפה נוף, וואס מיינט נוף? פארשטיי איך יעצט זייער גוט, אזוי ווי א כלה, א כלה איז שיין, איז די שיינקייט פון ירושלים משוש כל הארץ. ולתרנגול סחבי, ווי קומט מיר דאס צוניץ? אמר רב יהודה אמר רב, ואיבעית אימא רבי יהושע בן לוי, מאי קרא, דער אייבערשטער זאגט צו איוב, קענסטו עפעס באהאלטן פון מיך? און ער זאגט אים, מי שת בטיחות חכמה, או מי נתן לשכוי בינה? וואס יעצט טייטשן דעם פסוק? מיט דעם וואס איך האב דיר יעצט געזאגט אז הסחבי מיינט א תרנגול פארשטייסטו יעצט? זאגט ער אזוי, מי שת בטיחות חכמה אלו כליות, דער אייבערשטער זאגט, ווער האט אריינגעלייגט די חכמה, ווער האט אריינגעלייגט די פארשטאנד אין די כליות, ווי מיר ווייסן אז כליות, זיי זענען די וואס געבן די עצות פאר'ן הארץ, ווער האט אריינגעלייגט דעם חכמה אין דעם? זאגט דער אייבערשטער איך בין דאך דער וואס האט דאס געטון. או מי נתן להשכוי בינה, זה תרנגול, ווער האט אריינגעלייגט דעם חכמה אינעם תרנגול אינעם טשיקן ער זאל פארשטיין ווען ס'איז טאג ווען ס'איז נאכט, דאס בין דאך איך געווען. איז מיט דעם וואס אונז האבן געזען די נעמען פון די פלעצער, קען איך יעצט אויסטייטשן פסוקים און פארשטיין וואס איז פשט.